Rende ziyo wali. Ezi zijiri jalisi, ani, ezi, ani, e mwana mumparisa usiku yarengwa, ye, zinu zijiri jiswa fisoso. E mwana rimpari ko, akopariswa hentswa, entsu yani. E mwana halwaziwa msiwa, ranganya, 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 wende wamtra, watsimbi pvahanu wasise mwana. Wanadamu ngolwao sha tsi ndeheli mwanadamu yekahulwa, wakahumwa ye mwana haulwa shinyama. Afunga mtwabiye hela he mwana hele mwana yaulwaya. Wanadamu ngo hunu piya ngolwayao, she mwana haulwa ki. Kufuja retseli mwana nzwe kamina, we hamu yahe mwana hele mwana yakahulwaya. Oh, tsiliyo, mwanamshe hatru, sha doka. Hayi. Oh, mwanamshe hatru, ngudjo na runika she isimu shaho. Mna mwana hangu wo tsikana. She isimu shaho. Epara Fatihia. Fatihia, we nde mdzadze wazaya Faina. Faina. Naam. Ari zinji, ngazenda unambishiha, uhusu omfariki dunia wahe mwana haho Faina. Haizo, ridjo tsaha ridjuwe ukweli wahe zi habari zinu. Ezi ndrongoo zinu zijirije. Mwana uwo, atsikada mna hunu dahoni, mbaba hahe, hadja hamrenge, ambiyo kakokwa hahe, ngumtsaho, ende yafungwe deni, ende yamhudumule hivo. Ole mbaba hahe, akahune mfumo, tsi mfumbili, haruhane mwana. Akade naye, ate mfumtsanu. Ole mwana harengwa ni wandru, rimtsaha hata karidja mwona. E mwana hende harengwa ni wandru wa Mitsamihuli, wandru wa Membwadju, wende warengwa mtrande ziyo wali. Ezi zijiri jalisi, ani, ezi, ani, e mwana mumparisa usiku yarengwa, ye, zinu ngwa zijiri jiswa fisoso. E mwana rimpari ko, akopariswa hentswa, entsu yani. E mwana halwaziwa msiwa, ranganya, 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 wende wamtra, watsimbi pvahanu wasise mwana. Wanadamu ngolwao sha tsi ndeheli mwanadamu yekahulwa, wakahumwa ye mwana haulwa shinyama. Afunga mtwabiye hela he mwana hele mwana yaulwaya. Wanadamu ngo hunu piya ngolwayao, she mwana haulwa ki. Kufuja retseli mwana nzwe kamina, we hamu yahe mwana hele mwana yakahulwaya. Oh, tsiliyo, mwanamshe hatru, sha dokana ngambishao kana mkini hake, wandru fanya zinu waparihaniha. Ndina mna iyo. Ngayo dhibitifu kwa wandru wazingaro hao. Ngao mihononi mwa sirikali. E baada ya wandru wanu waparisiwa. Baada ya wandru wanu waparisiwa, ngamfikiri kana, mdjomba ndrongoo ndrini zo wandru wanu. E nyinyi ngamfikiri mfanyeje nyinyi? Ngamshtaki hau, ngamfikiri mfanyeje baada ya Sina ushitaki ba waulwa kwadjafanya wapata mba ndrongoo yo. Kutsushitaki? Kutsushitaki. Kutsushitaki mwana hawo yaulawa? Amdjo shitaki sha, ene shitaki za djokwe mwa, ene shitaki za bure. Waulwa wendji kwadjafanyilwa ndrongoo. Lotso kwa mwandzo sha wandru wanu wafanyilwa hukuma. Mtso wanu wandru wanu mtso wauwa wami, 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 wami. Kudjadjo handza ushitaki. Shezo djo handza wandru wao amona manga umhamili, etungo fikira wandru shida uwe wandru. Tsidjo wana. Na ntsoni kwa wami, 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 mi nde njezo wandjo korolo wandru wanu, wandru wandhulumu, kwa mana wo wandhulumu. Sha kutsema shitaka harumwa sirikali. Kapvatsi sirikali, Mkomori, kapvatsi sirikali, yo za bure, kamrende hashitaki. Kutsu amini mahakama hatru kana ngwadjo udjula ndazi, itrende shapewa manda shinu ka ngwadjo wadjula ndazi. Tsu za bure ka ngwadjo udjula ndazi, wendji, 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 mwe wamba hawe mndru mshono hata, mshono kambe ndru hile, tsu za bure. Marahaba mendji, mdzadze, mwanamshe hatru, se wakati unu ngaridjo enda na usali kokwa hahe, kokwa Faina pvahe, ridjuwe pvahe.